Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». 11 шықәса раԥхьа, цәыббрамза 10 рзы, Боливариантәи Ареспублика Венесуела Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеит. Венесуела ахада Уго Чавес усутә визитла Москва иаҭаараан абри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит. Усҟантәи аамҭазы Аԥсны аҳәынҭқарра ахадас иҟаз Сергеи Багаԥшь ари ахҭыс ахәшьара ҳарак аиҭеит, иазгәеиҭеит Венесуела еиԥш иҟоу Латынтәи Америка ареспубликақәа ари ахырхарҭаҿы агәаӷьра аадырԥшып ҳәа агәыӷра шыҟаз. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 85-ҩык. Урҭ рахьтә 15-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоу 53-ҩык рҿынтә фҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Зынӡа ҳтәылаҿы акоронавирус чымазара рыхьхьеит 572-ҩык. Урҭ рахьтә 164-ҩык ргәабзиара шьақәдыргылахьеит. Атәыла ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, цәыббрамза 9 рзы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы иԥсҭазаара далҵит акоронавирус зыхьыз 68 шықәса зхыҵуаз апациент. Аҳақьымцәа излашьақәдырӷәӷәо ала, уи иԥсҭазаара иалҵра акоронавирус адагьы имаз ашьақар чымазареи акыраамҭа ихьуаз иҷаҷақәеи ирыдҳәалоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы акоронавирустә ҿкызцәа иалоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Ачымазара ҿкы ҳазҭоу амза алагамҭазы ахы цәырнагеит Тҟәарчал ақалақь аҿгьы. Уаҟа аепидемиологиатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу, насгьы зеиҭашьақәыргылара мҩаԥысуа араионтә хәышәтәырҭа хадаҿы аусурақәа ахьынӡанеихьоу еилыркаан ҳкорреспондентцәа. Аԥсны акоронавирустә ҿкы зыхьуа ралкаара иалагеижьҭеи акырӡа шааҵуагьы, Тҟәарчалаа рзы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа маншәаланы иааиуан, аха ҳазҭоу амза алагамҭазы араҟагьы аҿкы зцәа иалоу раԥхьатәи ачымазаҩ дшьақәыргылан, анаҩс еиҭа изыхьыз ҟалеит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы иҟаз аинформациа ала, Тҟәарчал акоронавирус рыдбалан хәҩык, урҭ рааигәара иҟаз ракәзар, ахыԥхьакра ишьҭуп. Ковид ҳәа ачымазара ззаҳҳәо, издырбалаз ҩыџьа иаҳа згәабзиара уашәшәырахаз Гәдоуҭаҟа иргеит. Есышьыжь сара схаҭа ачымазцәа сырзасуеит. Ргәабзиара шыҟоу гәасҭоит, самоизоляциа ҳәа ҳазҿу иҟоу 10-ҩык рҿы сырзасуеит, ргәабзиара ршоура шыҟоу, убырҭ зегьы-зегь срызҵаауеит, ҳаицәахеит зҳәо, убырҭ рҟны авызов ҟаҳҵоит, дара рахь аҩныҟа дцоит аҳақьым, амедсестра длыцны дцоит, ус зегьы анаҳҵоит. Тҟәарчал ауааԥсыра акоронавирустә ҿкы асимптомқәа рымазар, атестқәа арҭартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵоуп. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, ирыдҵаало ауааԥсыра рымаҵ ауразы иахәҭоу амедицинатә маҭәахәқәа рыла макьана еиқәшәоуп. Ауаҩы иԥсыкуа даналага, ма ишоура 37, 38 аныҟоу, аҳақьым данихәаԥшлак, убысҟан илгоит, атест лгоит аӡӷаб, дазыҟаҵан дыҟоуп, наҟ идәықәырҵоит, Аҟәаҟа ирышьҭуеит анализ, аҭак анааилакгьы, убысҟаноуп, нас, убри ачымазара рыхьит ҳәа аҭак анроулак. Егьыс ихиоуп, ирымоуп, атестқәа рымоуп, изахәҭоу, изахәҭаны ирыԥхьаӡо рҟны иргоит. Аскорая аҷкәынцәа еибыҭан игылоуп есааира. Аӡӷаб лформа лышәҵаны ишахәҭоу еиԥш, нас деибыҭаны днеиуеит, илгоит, илыманы, Аҟәаҟа илыманы дцоит. Ҳминистр даара дазҿлымҳан дыҟоуп, ҳақьым аиҳаби, больница иагу зегьы-зегьы изналгоит. Нас еиҵахара ҳәагьы ыҟам макьаназы. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб Тҟәарчалтәи аҟәша ауааԥсыра рахь иҟанаҵо абжьгарақәа ирзааҭгылеит. Уи хықәкыс иамоуп ачымазара ҿкы мҽхакы ҭбаала аларҵәара алмыршара. Адәқьанқәа ахьыҟоу ирацәаны ауаа ахьеизо аҿы убра рыҩналашьа ҩыџьа иреиҳаны иҩнамло, лара ахәаахәҭҩы асабрада лҿаҵаны дгылазартә, аперчаткақәа лымӷазарц, инеиуагьы имӷазарц, абанк аҿы абжьара апенсиа зауа рацәаҩуп. Иара убрагьы уа рнапы адезинфекциа злаҟарҵо ақәгылоуп, амаска имамкәа охранник ауаҩы дхаижьлаӡом, ҩыџьа-ҩыџьа иреиҳаны. Абас аԥҟарақәа шьақәҳаргылеит, нас ҳнарылсын, акомиссиа ҟаҳҵан, х-гәыԥкын. Ҳрылсын, ираҳҳәеит. Нас абарҭ аԥсрақәа, нас аԥсра гәаҟра гәаҟроуп. ҳаԥсуараҿы ишыҟоу ижәдыруеит, ани даҽа уск иадҳәало убри ааныркылартә аԥҟара ҟаҳҵеит. Абыржәы ачарақәа, аҿҳәарақәа ԥҵәаны иҟоуп Тҟәарчал. Убырҭ аԥшәмацәагьы ираҳҳәеит, ачара ду еиҵымхкәа. Ҳазҭагылоу аамҭазы Тҟәарчал ауааԥсыра амедицинатә цхыраара ахьроу араионтә хәышәтәырҭа хадаҿы апациентцәа рыдкылара ишахәҭоу еиԥш иманшәаланы еиҿкааӡам. Убри инамаданы, аҳақьымцәагьы ауааԥсырагьы ззыԥшу акакәны иҟоуп зеиҭашьақәыргылара иаҿу ақалақьтә хәышәтәырҭа хада аартра. Уахь ҳахьыҟоу иманшәалаӡам, даара аусура цәгьоуп, избан акәзар, ижәдыруеит, зданиак аҿы иҟоуп, аполиклиника уа иҟоуп, атерапиа уа иҟоуп, нас зегь уаҳа ицыҟоуп, даара ицәгьоуп аусура, избанзар зегь-зегь ҳаилатәоуп. Ахшара аиурҭа уи еснагь хазы иҟан, урҭ хазы иҟоуп, урҭ рзы иаҳа иманшәалоуп, аха нас аздание ҿыц ахь ианааилак, даҽакала, нас ргәы рҭынчны, ишахәҭоу еиԥш, уажәтәи аҿыц стандарт ала аусура иалагар, нас иаҳа еиӷьуп, ишыжәдыруа еиԥш. Хирургиа хазы иҟоуп, уа иҟан ажәытә детское отделение ҳәа убра аус руеит. Зегь ахьеилатәоу, зегь ахьеицыҟоу даараӡа ицәгьоуп. Иааиуа аӡәгьы наҟ дырмышьҭӡац, экстренная операциа ҳәа зырҳәо аныҟоу ирыдыркылоит. Аус руеит ишрылшо ала. Ари ахәышәтәырҭа хадаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит 2017–2019 шықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аплан изларбаз ала, аобиект ахархәарахь ирырҭар акәын 2019 шықәса анҵәамҭазы, аха аусурақәа ианаамҭаз рхыркәшара азалмыршахеит. Уимоу, апроекттә сметатә шәҟәқәа рҿы зынӡа иарбамыз иреиуоуп аӡәӡәарҭа, акрыфарҭа, ацхыраара лас, аанда уҳәа ахәышәтәырҭа инхарҭәааны аусуразы акыр зҵазкуа ацхыраагӡақәа. Тҟәарчал араионтә хәышәтәырҭа хада аиҭашьақәыргылара хацыркын 2017 шықәса рзы, аха иазгәаҭатәуп аханатә иарбамыз, анаҩс зынагӡара аҭаххаз аусурақәагьы шцәырҵыз, убарҭ иреиуоуп уажәы нап зырку. Тҟәарчал араионтә хәышәтәырҭа хада шьақәгылоуп х-корпуск рыла, урҭ ирыҵаркуеит ахирургиа, агинекологиа, атерапиа рыҟәшақәеи аполиклиникеи. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ауааԥсыра Аԥсны аҳәаа иахырго ацхеи аевкалипти Урыстәылатәи аҳазылхыҩцәа ирымырхуеит аалыҵқәа ирыхәҭоу ашәҟәқәа рыцым ҳәа азыԥхьаӡаны. Ареспублика аҳәынҭқарратә ҳазылхратә еилакы ахаҭарнакцәа ари азҵаара аганахьала аҳәамҭа ҟарҵеит, арҭ аалыҵхкқәа азауад аҿы иҭыжьымзар, аҳәынҭқарратә ҳәаа рахыгара азин ыҟам ҳәа. Аԥсны аҳәаақәа ирҭыган ацха ауаҩԥсы ихазы ианиго, аҳазатә пассажиртә декларациа хаирҭәаауеит. Акоммерциатә партиа акәзар, аҳазатә декларациа иацзароуп ари атауар аҳәаа ахыгаразы азин узҭо ашәҟәқәа. Урҭ иреиуоуп Госстандарт ирынаҭо асертификат, аветеринартә ршаҳаҭга, иара убас акоммерциатә шәҟәқәа. Ихҵәоу аевкалипт атәы ҳҳәозар, Аԥсны аҳәаақәа рҭыгара азин ыҟаӡам. Урыстәыла Афедерациа аҳәаахь ауаҩԥсы ихазы иҭигалар илшоит 5 килак иреиҳамкәа ацха, уи аамҭазы иара азауад ҭыжьымҭа акәзароуп. Аҟәа имҩаԥысыз ақалақь алхратә комиссиа раԥхьатәи аилатәараҿы Адгәыр Лагәлаа акомиссиа ахантәаҩыс далхуп. Уи алхратә комиссиа алахәылацәа реиҳараҩык рыбжьқәа ирҭеит, ихаҭыԥуаҩыс далхуп Лана Цаава, маӡаныҟәгаҩыс Алхас Џьанџьал. Аҟәа ақалақьтә еизарахь алхрақәа азгәаҭоуп абҵарамза 1 азы. Хәажәкы рымзазы Аԥсны ихацыркыз аҿар ирызку «Аԥсны агәадура» ҳәа хьӡыс измоу апроект хыркәшоуп. Уи аҟны аиааира згаз хәҩык анапхгаҩцәа ҿарацәа рахьынтә, шамахамзар, зегьы аҳәынҭқарра анапхгараҭараҿы усурҭатә ҭыԥла еиқәыршәоуп. Мызқәак раԥхьа имҩаԥысуаз анапхгаҩ ҿарацәа реицлабра «Аԥсны агәадура» хыркәшахеит нанҳәа мза 25 рзы. Уаҟа иаиааиз хәҩык рыхьӡқәа рыларҳәеит Аҟәа. Аиааира згаз алкаан алахәцәа рфиналтә реитинг алҵшәақәа рыла. Иара шьақәгылан 70% аконкурстә комиссиа рыхәшьаралеи 30% онлайн бжьаҭаралеи. Ауаа рыбжьаҭареи аконкурстә комиссиа ахәшьареи неилаҵаны актәи аҭыԥ ааникылеит Саид Беиа, аҩбатәи Асҭамыр Қәҭарба, ахԥатәи Александр Ачба, аԥшьбатәи Алмахсиҭ Осиа, ахәбатәи Абзагә Ҵәыџьба. Саид Беиа ԥшьышықәса инарзынаԥшуа Гагра араион Алаҳаӡыхьтәи актәи абжьаратә школ напхгара аиҭоит. Аицлабра «Аԥсны агәадура» иазирхиеит аҵарадырра иадҳәалоу ҩ-гәаанагарак. Раԥхьатәи аидеиа аплатформа, електронтә платформа арҵаҩцәа рзыҳәан, арҵаҩцәа русумҭақәа, аметодикатә усумҭақәа, аӡыргара усумҭақәа, нас егьырҭгьы, убри зегьы убра еизызгар сҭахуп. Уи сгәы ишаанаго еиԥш, даара ацхыраара дууп арҵаҩы, аԥышәа змоу иоума, арҵаҩы қәыԥш, иахьа далагома аусура, сгәы иаанагоит, абри аплатформа ацхырааразы иаҳҭахуп арҵаҩцәа. Аҩбатәи аидеиа уи ауаажәларратә абжьгара аҵара министр иҿы иаҭахуп, убригьы иӡбатәуп, избан акәзар, уаҟа еизгатәуп ауаа, аԥышәа змоу арҵаҩцәа. Абзагә Ҵәыџьба аицлабра аҳәаақәа ирҭагӡаны иӡыригаз апроект аԥсуареи аԥсуа бызшәа аиқәырхареи ирызкуп. Иахьа ҳаҿуп иаҳтәым егьырҭ ауаажәларқәа ирымоу рҟынтәи ашьҭыхра. Аха ҳхазыҳәан еилаҳкаароуп, аҿыц ахәыцра акымзарак аҭахӡам, избанзар ҳара ҳхатәы аԥсуара ҳәа асистема ҳасабала аус аур, асистема ҳасабала атәы анысҳәо, азакәанԥҵара аганахьала, зехьынџьара ахырхарҭа рацәала аус ауртә еиԥш иҳадаҳкылароуп. Убри аҟынтәи проектқәак ҳаҿуп абызшәа аганахьала, аҿиара аганахьала. Зымҽхак ҭбаау аԥхьагылаҩцәа ҿарацәа реицлабра Аԥсны Агәадура аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла апроект ԥхьаҟагьы амҩаԥгаразы аилацәажәарақәа мҩаԥыргоит. Аицлабраҿы аиааира згаз рахьынтә ԥшьҩык усурҭатә ҭыԥла еиқәыршәоуп. Асҭамыр Қәҭарба аԥыза-министр Александр Анқәаб аштат иалам иабжьгаҩыс дҟаҵоуп. Александр Ачба Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы акоррупциа аҿагыларатә политика азҵаатәқәа рзы ицхырааҩыс дҟаҵоуп. Алмахсиҭ Осиа аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба ицхырааҩыс. Абзагә Ҵәыџьба жәларбжьаратәи аимадарақәа рхырхарҭала акультура аминистр иабжьгаҩыс дҟаҵоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Цәыббрамза 22 рзы Аҟәа асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа зал хадаҿы иаатуеит Аԥсны жәлар злахәыз Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира 75 шықәса ахыҵра иазку ацәыргақәҵа. Уи аҟны ицәыргахоит 70 инареиҳаны аҳәынҭқарратә милаҭтә сахьаҭыхратә галереиеи, иара убас Сергеи Дбар ихьыӡ зху Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра амузеи рколлекциақәа рҿынтә ҳаамҭазтәи асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа. Ацәыргақәҵа аԥшьыргеит Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгылеи аҳәынҭқарратә милаҭтә сахьаҭыхратә галереиеи. Самсон Ҷанба ихьыӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр абзиабаҩцәа рзы ҩаԥхьа ашәқәа аанартуеит. Атеатртә сезон раԥхьатәи аспектакль азгәаҭоуп цәыббрамза 11 рзы. Ахәаԥшцәа ирыдыргалоит Польшатәи ҳаамҭазтәи адраматург Славомир Мрожек ипиесала аԥсуа режиссиор Валери Ақаҩба иқәыргыламҭа «Шьапыла». Ари аԥҵамҭа рызкуп иаабац ауаа, аха зырратә ҭоурых егьырҭқәа иреиԥшым. Еиҭашәгәалаҳаршәоит, аспектакль ҟалоит цәыббрамза 11 рзы, 19 сааҭ рзы. Уаҵәы иааҳартуеит ҳсезон ҿыц, иара иааҳартны иҟан асентиабр 2 рзы «Ромео и Джульетта» даҽа спектакльк ала, аха алашаратә аҭагылазаашьа апроблемақәа ҳамоуп, убри азын убри ҳамыӡбыкәа иаҳзыҟаҵаӡомызт, уи азын уаҵәы ааԥхьара раҳҭоит атеатр абзиабаҩцәа, избанзар аспектакль даараӡа акрызҳәо, аҭакқәа ҟазҵо, абри ҳаԥсҭазаараҟны ицәырҵуа азҵаарақәа аҭак роуеит имаҷымкәа. Интеллигенциа ирызкуп, аибашьра иазкуп, аха, ишԥасҳәари, иахьатәи аамҭала асценатә цәажәарала иқәыргылоуп, иқәзыргылаз арежиссиоргьы еицырдыруа аԥсуа режиссиор Валери Михаил-иԥа Ақаҩба. Ааԥхьара раҳҭоит зегьы атеатр абзиабаҩцәа. Фазиль Искандер ихьыӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс театр аҿы имҩаԥысит Фредерико Гарсиа Лорка иҩымҭала иқәыргылоу аспектакль «Радость вопреки всему» аԥхьарбара. Режиссиорс дамоуп Мариа Романова, асахьаҭыхҩы ақәыргылаҩ Витали Қацәба. Ақәыргыламҭа аԥхьарбара иалахәын ҳкорреспондентцәа. Аспектакль аҿы арольқәа назыгӡо Мадлена Барцыцԥҳа, Ирина Делԥҳа, Саид Лазба, Милана Ламиаԥҳа, Емиль Петров, Марина Сыҷанааԥҳа, Кирилл Шишкин. Аԥхьарбара иалагаанӡа ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥыргеит. Актиорцәа қәыԥшцәа еицҿакны апоезиеи апрозеи, аиҿцәажәареи агәҭахәыцрақәеи ақәгыларақәеи рылхны Испаниатәи агени Фредерико Гарсиа Лорка ихаҿсахьа аадырԥшуеит асценаҿы. Уи ҳара ҳзы имариамызт, аха аинтерес ҳзаҵан ҳәа азгәарҭоит актиорцәа. Ароль аганахьалагьы иалкааны исызшәаҳаӡом абри ароль ауп исыхәмаруа ҳәа, избанзар, ахаҿсахьақәа даара ирацәоуп. зегьы зыдҳәалоу Лорка иоуп, зегь гьежьуеит иара иахь, убри аинтерес аҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы исҳәарц исҭаху, абри ҳаспектакль иунарбоит атеатр иацу абзиабара, иара убасгьы атеатр иацу ахьаа. Убри даараӡа исгәаԥхоит, ҳрежиссиор Мариа иахьаалыртыз. Ҭабуп. Аспектакль асахьаҭыхҩы, ақәыргылаҩ Витали Кацәба иажәақәа рыла, ақәыргыламҭа ҳаамҭа ақәҿнаҭуеит. Иахьа ҳазхәаԥшуан иҟоу уи ҽа формак ала иӡбоуп, ҳәарада, иара апиеса ахаҭа ыҟаӡам, Лорка иаԥҵамҭақәа рыла, иҟазара ала, насгьы иара иџьоушьаша, сара сгәы иаанагоит, арежиссиор даараӡа илықәҿиеит ҳәа, абарҭ Лорка иҩымҭақәа лхы иархәан, иахьатәи ҳаамҭеи, иахьатәи ҳара ҳҭагылазаашьеи, иара иҩымҭақәеи реигәныҩра, реиқәҿыҭра. Абра ибаҩхатәра ду иахьа ҳахәаԥшын ҳауп. Ираклий Реваз-иԥа иоуп «Алашара» ықәзыргылаз. Убригьы ижәдыруазар сҭахуп. Ус анакәха, уи даҳныҳәалоит. Апандемиа аамҭазы ари аҩбатәи иҿыц ақәыргыламҭоуп аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр аҿы. Рыҩбагьы Фредерико Гарсиа Лорка иҩымҭақәа ирылхуп. Рашәарамзазы имҩаԥысхьан «Кровавая свадьба». Рыҩ-спектакльк рҿы арольқәа наигӡоит Саид Лазба. Аспектакль ҿыц схәыҷра сазхьанарԥшуеит, иҳәоит актиор. Аус узырхәыцуа усуп, насгьы хәыҷра амшқәа ушьҭа исгәаламшәеижьҭеи хәыҷык ҵуан. Абри аус ҳалагеижьҭеи есымша сыхәыҷрақәа сгәалашәон, сгәы ԥшаауан хәыҷык. Апресс-конференциа ашьҭахь иалагеит аԥхьарбара. Ари камертә қәыргыламҭоуп, 62-ҩык ахәаԥшцәа рҭыԥ ыҟоуп. Ақәыргыламҭаҿы убла иабо уагьарччоит, уагьархәыцуеит. Ақәыргыламҭа «Радость вопреки всему» ари Фредерико Гарсиа Лорка иԥсҭазаара зегь акәӡам изызку. Ари иара ирҿиаратә ԥсҭазаара аанарԥшуеит. Автор ҩныҵҟала изцәырҵуаз еиуеиԥшым амыҟәмабарақәа дырҿагыланы, иҟалалакгьы урҭ дыриааиуан, иарбан хҭысзаалак дзыниалак абзиара алгара иҽазишәон. Ари иара ипринципын, еснагь актуалра змоу ари аиашара иахьатәи ҳаамҭазы еиҳагьы иҿырԥшыгоуп. Аспектакль мҩаԥысуеит цәыббра 11, 12 асааҭ 19 рзы аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр аҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, цәыббрамза 11 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ашәшьы хылоит, аха ақәа леиӡом, уахынла 17, 22, ҽынла 26, 31 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.